O wéi kann ech Schlaf sichen, wéi kann ech Schlaf sichen, o Gott, mäi Gott, wann deeër vun deenen, déi no dir verlaangen, waakreg sinn, wéinst der Trennung vun dir? A wéi kann ech mech leeë fir ze raschten, wann d'Séile vun deenen, déi dech gär hunn, uerg leiden, well si wäit ewech si vun denger Presenz? Ech hunn, o mäin Här, mäi Geescht a mäi ganzt Wiesen an d'Riets Hand vun denger Muecht an dengem Schutz ginn, an ech lee mäi Kapp op mäi Këssen duerch deng Muecht an hiewen en nees op no dengem Wëllen an dengem Gefalen, du bass a Wierklechkeet deen, deen erhält a versuergt den Allmächtegen, de Mächtegsten. Bei denger Muecht ob ech schlofen oder waakreg sinn, froen ech nëmme dat, nëmmen dat, wat s du wënschs. Ech sinn dein Dénger an an dengen Hänn, hëllef du mir gnädeg ze maachen, wat den Doft vun dengem Wëllen Gefale verbreet. Dat ass wierklech meng Hoffnung an d'Hoffnung vun deenen, déi sech freeën, no bei dir ze sinn. Gelueft bass du, o Här vun de Welten, o Här vun de Welten.